haꞈ ve laꞈ sheh ehˉ jaˇ leh k'ai gaˬ teˇ geh. Nawˬ leh ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve yaꞈ k'aw chi hk'oˆ laꞈ sheh jaˇ daꞈ leh tuˬ k'ai nyi gaˇ. Haꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ leh tcuh gaˇ teˇ co-e awˬ pon yoˬ, yoˬ. Oˇ awˬ cawˬ ehˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ g'a tiꞈ yeˇ leh haꞈ ve tcuh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ hk'oˆ haꞈ ve dawˇ sha jaˇ ve, ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve teˇ pawˆ. Nawˬ leh ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve yaꞈ k'aw chi hk'oˆ laꞈ sheh jaˇ daꞈ leh tuˬ k'ai nyi gaˇ. Haꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ leh tcuh gaˇ teˇ co-e awˬ pon. Oˇ awˬ cawˬ ehˉ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ g'a tiꞈ yeˇ leh haꞈ ve tcuh htaˇ hk'a gaˬ haꞈ hk'oˆ haꞈ ve dawˇ sha jaˇ ve, ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve. Oˇ awˬ cawˬ ehˉ-oˬ, dawˇ sha jaˇ ve, ngaˬ nyi g'aˇ haꞈ ve. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ lawˬ laˇ ve chaw awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ maˬ ceh tiˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a mawˬ k'o bon a cawˇ jaˇ piˇ-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw htaꞈ yuˬ leh, Peuˬ laˬ taˇ htaˇ 26 hpaˇ htaˇ bvuhꞈ a taˍ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ ngaˬ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'a maˍ laˇ le, chiˇ mvuh a teˇ geh chiˇ mvuh a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ pawˆ ve kaꞈ teˇ pfuhˍ teˇ pawˆ teˇ k'a taˇ le, nyiˇ pfuhˍ teˇ pawˆ teˇ k'a mehˍ. A hkaw-anˬ piˇ laˇ le naˍ, a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'o laꞈ sheh ciˉ htaꞈ Mvuhˇ hpeꞈ hk'oˆ ponˬ toˍ ve ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ sha leh ha lehˬ tuˬ biˇ chehˇ ve laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, shaw pawˆ pawˆ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. A shaꞈ hui tuˬ awˬ pon lawˬ ve law. Aˬ hk'e le g'a chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui bon awˬ bon maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ pui tuˬ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve shiˍ awˬ laˇ. Mvuhˇ hpeꞈ hk'oˆ ponˬ toˍ ve ngaˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi sheˍ. Yawˇ sha leh ha lehˬ tuˬ biˇ chehˇ ve laˇ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh, shaw pawˆ pawˆ yawˇ maˇ dawˇ haˍ. A shaꞈ hui tuˬ awˬ pon lawˬ ve law. Aˬ hk'e le g'a chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui bon awˬ bon maˇ jaˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tanˇ laˇ luˬ laˇ ve, laꞈ sheh caˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ-oˆ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, mui kuiˬ, vaˇ kuiˬ, yaˇ hui duˬ hui kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ ti le le, teˇ k'awehꞈ le le, teˇ piˍ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ ngaˬ leuˉ leh maˇ g'a sheˍ. Oˇ htaˇ k'o maˇ haꞈ uiˍ sheˍ ve nyi ma shiˍ, chi beuꞈ teˇ pawˆ dawˇ mawˬ laˇ-oˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ gaˇ jaˇ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ gaˇ jaˇ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ gaˇ ve chi ve, teˇ pawˆ aꞈ kehˉ k'awꞈ haꞈ gaˇ ve, oˇ htaꞈ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, chi beuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ lai ve. jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ piˇ peuˬ. Ngaˬ pa ngaˬ e leh ngaˬ ve ngaˬ nyi hui tawˆ la htawˇ, nawˬ htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ, ngaˬ awˬ to nawˬ pa hteˇ cawˇ ve leh, ngaˬ nyi a kaꞈ tiˉ-oˬ. Shu hpaˆ htawˇ maˇ hpaˆ, shu te luˬ laˇ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve shaˉ htaꞈ Ngaˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ, ngaˬ awˬ to nawˬ pa hteˇ cawˇ ve leh, ngaˬ nyi a kaꞈ tiˉ-oˬ. Shu hpaˆ htawˇ maˇ hpaˆ, shu te luˬ laˇ htawˇ, nyi ma hk'aw haꞈ ve shaˉ htaꞈ yeˬ piˇ. Ve hk'aw peuˬ laˇ ve leh hpu paˍ taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh le, bon ve liꞈ hkawˇ ehˉ kaꞈ k'a leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve hk'e le le, aˬ teˇ hkui k'awꞈ hk'e, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ teˇ poꞈ k'a tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ ca htaˇ teˇ k'o k'a-oˬ ve teˇ hpaˍ le, hk'e k'awꞈ hk'e maˇ k'a sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ. A shu htaˇ shaꞈ lo k'oˆ ne le k'o hk'e le, liꞈ hkawˇ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon ve awˉ lawˉ teˇ maˬ k'a gaˇ ve yoˬ. Peuˬ htaˇ k'o, peuˬ k'o hk'e ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ kaꞈ teˇ maˬ k'a shaꞈ mehˍ le. Liꞈ hkawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ paˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'awꞈ caˇ laˬ ve shehˆ nyi awˬ ha te aˉ-oˬ kaꞈ le, liꞈ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ g'aˇ maˇ yawˇ law le. Teˇ pawˆ bon pawehˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh nyiˇ nyi te aˉ-oˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ shehˆ haˉ te haˉ kaꞈ cawˬ chehˇ laˇ sheˍ taˍ pa taw tehꞈ, coˇ caˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui shaꞈ lo k'oˆ ne le bon laˇ ve le. Iˉ jaˇ ve kanˉ te hk'aw nawˬ ka tiꞈ chehˇ taˍ k'o, uiˍ jaˇ ve kanˉ htawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ htehˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te ve taˇ heˆ hk'a peu-eˬ, awˬ bon g'a ve chaw nawˬ hpehꞈ la piˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ coˇ caˇ mehˍ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ kanˉ te loˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon cawˬ piˇ. Daꞈ ve awˬ yanˇ taˇ bvuhꞈ piˇ, daꞈ ve awˬ yanˇ taˇ mehˍ piˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ awˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hk'aw cawˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ shiˍ chehˇ taˍ ve, shu k'oˆ ve hkawˇ taˇ na nawˬ dawˇ dawˇ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ te ve taˇ heˆ hk'a peu-eˬ, caˇ ve chaw nawˬ hpehꞈ la piˇ.